wansung naikhakai sadongsin bagi belekai nangkukmani chini bisago alababa jeng bithisa oino vitamin D manane sepmano sadong manjangma bai abo kahamungo jehin himpano mojarawo ang saphangningai te association ni pokongai oro tongjak joto kaituni tongjak bini seleng kaham rok tei selengjak kaham merok bewak bai mo bisi kepali khani hamjak ma tei kha kaham rok no yapharo ani nukung ningai bo ang tuba hambaingan mujungo bises kelai circle ni committee sini president circle secretary tei bini tang songpal bebak nono ang ani khani hamjak ma tei kha kaham yapharo tei belai hambai maro ano o program bo kaiduni kok sanani bisisa jora sergoman bagai norokno ang saphangningai belai hambai maro abo karigo oro chini bisingo chini senior pastor rok tongo chini former ES chini bisingo tongo bono bo haino ang saphangningai tei association ningai kha kaham tei abono logi logi chini okra rok yango yaksegla pachingo tei kurung kurung mathani joto thainai rok chini dikon rok buma desa sikla bebak mono norokno mo bisi kepalni ini mo pandawo norokno kha kaham yapharo ang belagi ojorawok hambai maro chini kuthang kaitono bokubino bini kok narokmani haino bini kok romani haino bor jungno naikol kha salja salni kok ya gonta kaisa gonta kaini kok ya 365 din jungno bo chini thangmani lamao himao bebak jagao bo jungno naikol kha jungo kajangni kokno wansung naikhanake gobangma borokno bini mo salsokpe sani baksa jungno yakari thangnai rok tongkhana chini mukhungo chini kamio chini gana ginio keba kaido jungno aroni yakni kapirika tei abo haike sal kaham jungno yafarka jung jodi bo mo bisino abo haike no wansugo kotal hini jung sawo keba aro kotal hungsa bo grei je sal pok gala kasawo pasim gala thango same abo haino tongo aro kuno poriborton ongya keba poriborton boro tong hakai chini umor poriborton ungo tabuk jengtai tini ko jeng saimanglak je ani boyas 50 bosar ini jengtai saimalia tabuk kai jeng yakana bosar jema sajinai অথবা 52 বছর ইয়াকাবা 5 বছর ni cherai 6 বছর ma sanai a jaga jeng sokpaika bebang no same no tongnai chini umor le abo bangai phainai akok no jeng oro sirai tongo tabuk tini mojarao ang nok bai kok sanani muchungmani akai kisa kok wansung lainan muchungma akai Joshua Pesapni chapter 24 verse number 15 aron simi jang nok bai kisa kok sanan muchungo ang nok bai pai bai o kok no salainan muchungo abon bagai ang porimani ukroko nok ba anarok thagan bai koyane Hadi jengja ta palkha abono porilen jengsini timno nukha oro koksa phano Kristo bai thanjang ke bok gotalengkha ketam thang ketal phaisa phayo ang lebakno Kristo khaimane akongno jeng nukha hinpanang abono poriyawi kubun jaga jeng thangsinai aw bebakno jeng Kristo bai thanjangman bagai khaike ketal phai dongo hinpana ono porisinai Joshua chapter 24 verse number 15 Norok subayang na mona ni musuh yakhe ani kok buji khangkai ang baksa polisi to ang poriman logi oglogo norok ponen bagai ang konai norok subayang na mona ni musuh yakhe sabana mona tini no songdi norok ni tuju song tima ayang nara khumana ba
Ebakio tabuk tongmani hani amon sarakni matanoda taboki ang bai ani nukungle sobrayong na se monai kai bini kokthai chim jotan bagai hamal kopong khaidong Silwan Malbung ni bugra jini kaprasa kathang kaido nang jeng paiple hambai duo sebai kaido nang sono nini kharak ma bisingo tonmani bagai te nini kok nang rumani aba haigeno jengno protection rumani bagai prabu jeng mo bisi kolok ma sainei nuji ba layui sainei nuji dok oro jeng yapri barogi manka o sebai kaido obo jeng borok kahamman bagai manman ya te jeng sanai juknai sakaham tongiman kawan bagai buya tiaba nang sono Tudulman bagai, naikolman bagai abo hagi jeng sok faika. O sebai kaido o bisi saini nuji dok ni lama kolok mawo jini bagi plan jini bagi nang nai mani jini bagi khadungi dong mani jeng khadungai dong mani tei nang jini bagi nai dong mani abora kebang mana jeng sisu yang mano apa kaido ini tadi jeng suriwi yaparo mudu klayo jeng tangnai bisi ni selai mo bisio tebo ni thaniwo poi dobo sini salbung rum ni tongmani wo nang bai kelngi tong thaniwo jeng tebo poi dobo karak the basai manan baldan su jengna subadi hamar kopong thadi ni thani mo jarawo yaparo probo sini sabsa jani komno wansungna nayo probo nu jona hamar thadi ni silmate hambai sebagai sung surisana sengoko kereng jaga khenaka baksa to khenaka te baksa khenaya panang mano hin pano jeng okong na kisi sajara wansogano oro je kok saka mo kok sanai ngake Joshua ni bini biography jengnai na ke bo sabo bo khoroksa belai ke kai dono kirinai faithful sikla pruo Moses ni logi tongai Moses ni jodo samung humung na bos sisugo Simon sugo jepruo sinai hatayo thangpruo apruo bodongo jepruo kanan hawo nai chomna ni bagi phaile pruo apruo bodongo ak jaga jengdini bonogo tabuk orho je okok sabai mani bini background angja shortly kok sawono abon ulono orwo kok jeng sawono te aboni kok ne orhono jeng bujilayana abon saka okno bujinai tamung tangkhaka naidi oro kok saka norok hin saka kai jeng sini kok bujiwo abo borok kok saka kok saya hai dimana kebang ma borno kok saka pal no kok saw jeng kok saka saw sanan nango kai nung si hini sakamo kintu norok hini hinkaka pertama pal no jeng kok saw oro bobo pal no kok saitong abo bangdong thane sanai botam saka norok subayung no monnani mutung yakke sabno monnai tini no chongdi bo ekdom strongly kok saka dihijan nahanani kok nor saw subayung ke sabo je ishwar je kaidor boro rokno naikoli tongnai je ishwar je kaidor boro rokno subanai bebak samung nungmung bebak no runai akaidor bokok saka subayung no monnani Monu hin himani ortho jeng sini borok ni bisingo baksa bujiango bujinai tongo monu hin himan kai kok sebabno service seba bonus seba kaina ni mutung yang kai ini saka mutung yang kai tini no wansukdi hin saka tini no chongdi sabno monai borok option ka je norok ni chuju song tima aeng narok khulmani matai no de ebake norok tabuk tongmani hani amon sarang ni matai no da ini saka okok juno sai bujina nayo je aeng naro tongmani boyo beng naro abo bang nong thang sawana tabuk tongmani bo jaga borok tong o jaga o je jaga tongmani abo hakai orwo pura history of busabo bosika asuk bisi kolok mani kok no chapter 24 bo beles rais ke saga bo bobuti hengka hangkai jeng saimono Israel bosongni asal borok kha Jacob
Jacob ni besarok tongo tabo abon bisingo khoraksa besa bin bung hakai Joseph Joseph ni jibono tamung hakai bono bin batasang yango koinai ijibo phali roka hingga jaga phali rahajak pro bo jaga ni prime minister ni pod apti hei ekdom highest post jaga mani nai goman jorang hakai deso durbikhon nangkha okok jaga mention khajak dong durbikhon nangkha tangkha apruo borok samung ni bagi rutugi thanga hakai ijibo thangai manika mani purung hakai last taka borok poichori lainai apruo angni nungno phangchini saiman nei kolaika ulo hakai Jacob sotrangai borok apruo Egypt phawo 70 jona thangmani 70 jona ni tangkha hakai aro borok onek lakh borok bangkha borok bangpru hakai je borok puila sakango borok chini laimani borok thimani ulo hakai borokni bisingo satok jangmung sokpaika satok jangmungni pore hingitamo kaidor borokni khorang khnawi Moses ni bisin theke Egypt hani wanama singja klainai borokno phiyogui phaika phiyogui tubu khakai tamungkha je matra borok twijlang kjago sokpaika hangkai unglogo khai borok yango Egyptian rok bwsango khai twijlang kjak lainani কোনো ক্ষমতা করি আরো না রুং দङ না জাহাজ দङ কোনো অঙ্গ করি ক্ষমতা করি খাবাং থানিও কেবা মোজেস কাইদো বিনি লগিনি কাগিয়া টংমানি বাগৈ জাগাও ব তৈজলাং কজাক লালে ফেলাইকা হাইমানি উললে আরো বরক তিমা নংয়া কষ্ট দংলাইকা তৈ কুখা রংলাইকা কমপ্লেন দংলাইকা তাম তামকা হাসিং লংগা বরক হাসিং পানথর 40 বছর দংখা যেই মাত্র বরক যেফ্রো কানান হাওক গানাও সকবাই ফুরুং হাকাই কানান হানি গানাও সকবাই ফুরুং হাকাই 12 জনা নো বরক স্পাই হানান আইজমনানি বাকি বরক রহরকা জাগাও জসুয়া বখরকসা দङ আবল বেবানো সাইমন ব হংকে আবন বাকি তামখা যে নাইজমনা থাংনানি বিসিংগ 10 জনা খাই 6 কক সাপাই মানে বেজ কক সাপাইকা খরং নিকে 6 কক সানাই রক আপ্রো জসুয়ানা জিরখগৈ সানাই হাকাই যে কাইদর जोंनो दैज्लां कजाक पार रितुबखा जों आबसुक हागा जे हासिं पानथर मासाया मानि यांगनि तंमान जरा जोंना जुगना हानि मानना रै हरका जों मान ससाना मुसुं जाकमनि काइदर बारुइ हिनि कैसा तक रहरै चामां तत्रा जरा के बरक जाखा आंगो मांस आफु आं साइमिया नक ताबुक तत्रा जरा मांस जानाय तो दं आपसुके बरक पुंगै जाखा जागाव कंग बेबां नरो बो मेनसन खायका इनके ताबुक आबो हाइके लाई फाइनाय तामुखा बरक जे जागा सफाय मानि हाकाय आरो कानान हाव बरक सफायका कानान हाव हाफायै बरक जेरिको हाफका आबन परे आइताव दङ दे आरो जे जत गाना गिनिनि बेबाक बिजाति रंनो नरै बरकनि हा बागलायका बागलायमानि परे ताबुक तामुं खांका बरक हायनो हाय जे तंमुं सामुं काइदनो बरक किरिया जे जागाव बरक तंमनि जागानि किफिलि फायिनाय ताबुक जागा गदाला सफायका जागा गदाला सफाय फुरबो बरकनि तंमुं सामुं काइदनो किरिमानि गरै आबन बागै बरकनो ब पालखै रिंखा आबन बागै सकक साफायो जे रिंजागै बिनि थाने तुबुफ्रो ब अकक सुङो जे नरक सुब्रायुंनो मना निमुसुं याके साबनो मना तिनिनो जंगली ब एकदम स्ट्रंगली कक साका तिनिनो जंगली डिसिजन हादि हनै आबाहायके कक साका ओलखाय ब सात निकंनो सामन दंरखाय कामखे आं बे आनि नुखुंले सुब्रायुंनो मननाय आं बे कुनो आलादा अपसन आनफानि करि कक साननो मननाय हिनि आबथिके कक सानानि ताबुक अ जागाव आनि कक सानानि कक बुमा कक बख्रब आं सानानि मुचुंबाखाय द रेजोल्यूशन ऑफ द न्यू ईयर जागासे आं नरबायदिनि मजराव कायदनि कक सानानि मुचुंगो रेजोल्यूशन फॉर न्यू ईयर ताबो अरबो जाको जसुआ बिनि बर रत्न चंगनानि कक साका रेजोल्यूशन नाहानानि कक साका खावटा मुखलानि कक साका कक न सानान थांतन निवो अबनि जागावनो आं कक साना जे द रेजोल्यूशन फॉर द न्यू ईयर जागाव आं कक साना आं बिसिंगो जे कक सानाय मानि और आं दुइटा पॉइंट न कक सानाय नंबर 1 हेकेटामो रेजोल्यूशन जों गप्ति हेकेन हाना आबनो नाहानान सिगां जों ता मंगना नाहागाय मिनि आकाइदर सुब्रायुंनो मननानि बा ट्रास्ट खालामनानि आबोसो फैला सिगां
ani pula point hakai trust in the Lord tabuk jeng pula sekang je ni resolution na hana nangman hakai tamo kai dana poito khlainani tabo a kai dana bahike jeng bangai poito khlainai tamni dorkar a kai dana poito khlainani tabuk jeng sini buskani kono nai nai di norok Jeremiah chapter 29 o 11 pori dai di aro kai dor bokok sama kai je bosaka norok buskango tamong no ungya nong ni joto ang abono khawa chongui tono kai dor sini bagi plan khlaimon tono ajago tabu jeng jepruo jesa pona plan khaika hakai baje sapana ko wan su kang hakai abo kuno dino life phaijak salni bagi jeng wan su gya jeng sob samai no buskang ni bagi wan su gu tabu a buskang ni salni bagi wan su khaniwo abo bebak no khainani babak no fulfill khainai kai abo kai dorse abon bagi no oro ang sanai makai jeng je ni decision nanan sekang kai toni ubrose pula sekang ni bisas khlaigali jeng bisas ini sarakai abo boro kuno dino pano life hajar salni bagai jeng kai toni thaniwo asa khlaya bisas bo khlaya bisas sob samai no future ni bagai jeng enggo a kai dor bo bono buskang ni salo hami ni yak ni katri ni bono saya ni yak ni katri ni bono samung nangmung babak ni na akai dor bo abo haki khlaya ke kero mungsa pano khlai mi abon bagai no bo saka je subayung ni kok ajaga bo saw a subayung ka powerful kai dor bono no babak hami ni yak ni progi mano akai dor abon bagai no a kok no oro sanai man khai je norok subayung no mana no musung yaki sabno mana dinu chongdi a chongna ni sakang puila nangkuk mani kok thaya kai doni upora bisas khainani kai dono jeng bisas khaini kai jeng kuni dina abdi hekai khabere mia maya akok saw and the second one ang kok sawi matanan phajing thanjinai abang ketamo south the Lord decision jeng tam khaina orwo khaini ta minian thaniwo jeng kebono borok khoksano kai dono nung kham khano bono seba khaidini jeng borok khoksano sapi ridiniya the choice is you tini o bisi kedalo semai tangna nangmani kok rene nangmani abo ni se ang pastor barano si khok sama bai abo kuno kam hoigena tiaba orwo obti hoigeno Joshua bo saka nung tam khlaine klayani ni thanisi chong di tini no na nung ai naro suri phemani ai sono do suri nai tabuk oro ijigo tongmani asori kanan hau tongmani aw mutai rok bo norok khumnai abo khainen ni sa tiaba bo saka ang khai ang ba ani nukhungle ang ani kai do no mon nai ni bo saw tabuk o kokhani disindi ke sani kok khojal mung that choice is you mini thaniwo nung tam khlene khlaya mini thangnai bisi sainei jiba a jagao sainui ni jibani o bisiwo nung tamungui phaiya ang saimia jeng chino tongnang bisingo saimangla a salo nung judino jini kai dono seba khlaimani jini kai dono monmani jini kai dono jeng bisas samani kai doni proti jini asa tongmani abo judino lokoro jokoro nakai tabuk tini nung tam khlaine khlaya o bisi kedalo abo sini ni vision jeng oro ni kipil thangnai jadon janjan nogo thangano apruo ani wansung mung tam tongnai nini ani wansung vision jeng judino jini bukhawo khacha mung kering hakai ba khawo jini abde plan kering hakai a borok tamo hinsa jeng sai samanda ka probabo je borok je nation boni kuno vision kurei boni kuno hamnani chanani bokurei nation fail when there is no vision himself ilang bang ni kok sama kai nation rok jati rok borok rok je kuno nukhung rok borok ni thaniyo vision kering hakai a nukhung ongthong a somajung thong bebak no bai thango tabuk abono judino nini naharmung nini naimung o bisio nung nini naimang tamo abo judino tinin ojorawo Joshua hai nung judino wansuk manu hakai siu hakai nina kai dono nung siu hakai a kai dono nung sinu hakai a kai dono nung seba khaino nung mujung hakai orwo hoido a Joshua baksa jung kok saimano ang te ani nukhung ani subayung se monnai jeng judino mo haike kok ri manu hakai
kok rimano jeng je akai dono bonono monani jini bekha dong akai a kok no jeng jini bekha dong ebong akai dono jeng suriwin dong akai jeng bini decision hanani dorkar dong abo se o jarabo kai dini kok sana nayo jeng no ang mo jarabo o kok thani bisin deke tini or dong joto ani selai okra ani selai kusu ani sak jalai norok bebak no mo kok sang kesanan musungo je nung tabok lainai. The choice is you. Choice is you. Nini thani je choice nung tam khlainai khlaya. Nung ai sono da monai na nini sati tongnai nung decision na hasibi. Tiaba oro Joshua akai saka ang ba anin phungle o subrayung no monai. Tami hingga bo o subrayung ni khairok mana nukha. O subrayung ni suwa mana nukha je bini lai ba asuk jora ijim hani simi aro sakai sak jora akai doni phano akai doni suwa mano akai doni protection no bo sal brum brum no nukha abon bagai akai dono bo mahaki kogru ini jodi no ni lai bo akai doni khairok mana nukha ngakai akai doni khairok mana nung Simon khakai kai nung tamo khlainai khlaya akai doni bagai abosi kai doni seba khlainai tabuk seba hini himani abatamo number 1 hakai sebani number 1 hakai devotion devotion jeng kai dono daily bono jeng suinani and the second one is obedience jeng jodi no devotion nungi dong hakai kai doni kok ni bodi jeng obedience kok khananani the third one hakai commitment nini commitment nung je kai don thani kok jemani kok naragani tabuk sini kai don ka bo kok narnai kai do bonono rokha khlaiga bo rokha bo khlainai tabuk jengse bahai jeng bahai tamu khlainai jeng a kogo sini commitment jeng naragnai da abo se a seba abo di ke jeng seba khlainai ni tini Joshua musung jaka Joshua okha decision naka abo haino jeng jo jeng tini ni mosalo mohaki decision naha thai tongo asa krang kok salia sinutung kai der bini kok thai sin jodan bagai khamai koblong khaitung ang mo jora haino hasin di kana ya parka belaka hambai sini sardo bosumo sini bisikatalo kai toni kok sino kesarkha aba hakina sin phari tonglai ne belaka hambai sarno phajeng kai ang tabul jaranai sini baludum mothani dua decamno rokno berno jarani ya farjago tai abuni yagulo tia tongna ba koinai musamung sini thaplo from Baptist Church borok ready ke tonggi sini baludum resapamani yagulo tai je participant khade rokno koijo yang gana kisa final fight tongpene bage joto participant khade rokno ang koyo norok jango ready ke tongpene bage sini jora belai ki kom abun bagai sen sajarna logoro gino norok base theke chao hello tai abun yagulo sini ko tim dok ready dong ni musamung sini thapla phang musabai mani yagulo sini ko tim nor ready dong ni musamung
Ada sehingga berkorban lagi. Kasih Allah pan kaya berkorban lagi. Belanja hambai, sini balbum motani dua dosa merano. Berna belanja hambai maya faro. Pada ini kasih je sakwe jama hagino. Sini Thai brokang berno kajawa brok ni musamung bunga ni bagai. Taya bani ya gulo ready tongna bagai koinai sini sapara brok ready thajak. Berno ready ingani bagai koyo sini tabla pangni yagulo tai sapara ni yagulo sini udah kepra officers berno hanya hal musamung ready tongna bagai koyo kamu kan dah sokot ya ya kok ini sang sini jara kami tongo apa bagai norno ojawa norok sajamani logo lagi no kisah dakti fainya nih bagai noni resam mungrok sini yango sini operator tongo berni jago ya furina nih bagai sedang dari no coba partisipan fainya norok ojawa norok yango jaga tongo yango fai tong fainya nih bagai